Good day. Namhlanje I think iphelile imali yojikeleza ke guys. Ningabe nifuna ndijikeleze tu. Namhlanje I'll be doing I'll be editing istory family yakanene befikile plus nabahlali. So I'll be editing I think part 1 of yena namhlanje yala sesa story sikanene, then the scoop late. Then number 2 will be khona ndawo kuyo make ndisebenze endlini namhlanje. We're still building up that studio eSquatu, so we're still developing, we're still checking izinto ezintsha. We've got new software siyifumeneyo, DaVinci Resolve Studio now, and yeah, and we've got you manibulele manilibele ndalibala ubulela. We've got a sponsor sethu esimzantsi skills development. Mzantsi skills development enkosi for the equipment enisinika yona, which is the speed editor plus ilandika software yayo. And number 2, and siphinde sibulele about there is a story that is developing. If uyakhumbula, we've got this story mos sababantu bakaraf, aba bantu bafumana uraf, then kufika abantu then bazoxhomisa, and it was the same thing that eyenzekile Aberdeen. Nge-18 we will be covering the story Aberdeen, so siyahamba Mzantsi skills development istart Aberdeen nge-18 as a BCM TV, because it's story that we can relate, because it's happening here and yenzeka nalapha kuthi with our bantu bafumene uraf. And I think abantu they need to abakwazi ulandika uxelelana man. I mean ulanda uxhobisana. Yeah, understand that when you receive ezimali zikaraf and abantu bakwazi apha elokishini oba ufumene imali karaf, yenzekile apha ka-5 just ebhek wasemdizi. Not it was uraf, it was not uraf khona, it was just ipension, umuntu bezifumenele imali epension. Abafana bayithatha yonke bayokudrowisa bahlale nawe, but bayoyika impilo babeyiqala. And it's a developing thing apha elokishini. Abantu ngoku sebeyenza ibona ngathi yeyona nto ilula, basuke banibambe balandike benze laa nto kuthiwa yi-home invasion. Banivalela apha endlini, bafuna ii-pin cards zenu, kuphuma imoto ihambe iyodrowa zonke iimali zenu, kufuna ii-apps zenu, ku-increaswe ii-limits for uba iyaunderstanda ukwazi udrowa, so awukwazi uyilimit at all. So abahlala ke until imali ide iphele leya. So eAberdeen kwenzeke into esimilar story esilolo hlobo. Kwafumaneka uba kukho usisi obefumene imali karaf, and xa ebonwa ke ngoku loo sisi lowo uyaunderstanda ewe ngabahlali uba ingenile nyhani, because uyabona i-lifestyle itshintshile, uyathenga izinto eziduru, utywala obuduru. And what they did, kwathunyelwa kwasuka abantu all the way from PE, boys ezimbini, sayomdubula apho azayofuna le mali. Laa sisi ke being umntu ke oshushu abaxela akho nto nondoxhomisa ngompu, caba ke aba ke ziinkabi nyhani, azenziwa loo nto leyo. Ngabantu abaqhelile ubulala, bamdubula straight entloko. Andiyazi noba bebecinga bazoyifumana njani imali ke ngoku, or mhlawumbi beseyincamile, because uba khange abahoye kuthiwa uye wajika waxela andizofumana nto kum. Hayi ezaa chaps zamtya straight entloko. And now 18 ziyaapherisha, ziye zabonwa ke ngoku zilande ezaa tawuni incinci zineekhamera all over. So iyabonwa le moto apho ibingene khona, iyabona apho ibihamba khona, babalula ubatreyisa and babalula uyobabambela lebhayi. And nge-18 bayavela ecourt. So sponsored by Mzantsi Skills Development, BCM TV will be Aberdeen, just to umnika deep knowledge of the story and deep understanding about kwenzeke ntoni. And we already applied for ilandika application for accreditation to get into the court,
and asikabuyele ke basothina sokwazi ubabona ukwazi ufumana i-footage inside court, but we are still waiting for kwi-magistrate yakhona ibuye isixelele. Otherwise ezi zinto eziqhubekayo whole day sobe sisephaa estudio kwathu. Enkosi.